İslâatlar ve Ukrainağa yatırım celp ettirilmesi, bu meseleler Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy ve Yaponiya parlamentiniñ rehberligi tarafından muzakere etildi. Mesleatçılar odasınıñ reisi Akiko Santo qayd etkenine köre, Ukrainada Yaponiyanıñ 40 şahsiy şirketi qayd etilgen. Aynı zamanda yapon iş adamları Ukrainanıñ yüksek seviyede inkişaf ete bilecegini bildire. Bundan evel Ukraina prezidenti Kıyivniñ Tokio ile işbirlik imkânlarını Yaponiya-Ukraina birleşmesiniñ azaları ve Yaponiyanıñ Halqara işbirlik agentliginiñ prezidentinen muzakere etken edi. İş ziyareti çerçivesinde Volodımır Zelenskıy Almaniya prezidenti Frank-Valter Ştaynmayernen Donbasstaki vaziyet aqqında laf etti.